بسم الله الرحمن الرحيم. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون، فلا يؤمنون إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Alhamdulillahi, deerɗiraaɓe am, yettoore tabitani Joomiraawo, mooɓuɗo en hikka bo haa nder suudu maako, deydey en wara en lorna ko en faami haa moodiɓɓe meeɗen. Alhamdulillahi, lewru Ramadaana, to ni lewru Ramadaana dari, Annabiijo ɗon seyna sahaabo'en maako be maaru. O ɗon wi'a ɓe, lewru mawndu darake. O wi'a ɓe shahrun, ɗum lewru, azimun, mawndu. O wi'a ɓe shahrun, nde go bo lewru, mubarakun, barkiɗinaandu. Nde go o wi'a ɓe lewru ndu Laylatul Qadri fihi woni haa muuɗum. Lewru, Annabiijo wi aran maaru ɗum hinnuye, caka maaru ɗum yaafuye, ragare maaru bo ɗum rimɗinki iggoy hiite. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, lewru Ramadaana ɗum lewru munyal. Munyal bo walaa ko woni mbarjaari muuɗum sey aljanna. En tammi janngugo hadiisewol man. Annabiijo wi to lewru Ramadaana dari, dammuɗe asamanji pat maɓɓite, dammuɗe hinnuye maɓɓite, dammuɗe aljanna pat maɓɓite, dammuɗe hiite fuu sey maɓɓe, walaa dammugal gootal iggo e dammuɗe hiite maɓɓititte. O wi ɗum lewru on ndu Allah watta malaa'ika'en tigga seyɗanuuji, haɓɓa ɗi, wa maradatul jinni, be dundarniiɗi jinnaaji. Haa hadiisol ɗo faamni en, nde Annabiijo wi'i seyɗanuuji ɗo tijje be dundar niiɗi kalluɗi kalluɗi, ginnaaji fuu ɗo tijje. Moodiɓɓe hadiis wi'i, seyɗanuhon peeton peeton ɗo kam, kon yofteteekon, kon tiggataake. O wi'i to dammuɗe asamanji maɓɓitaama, dammuɗe aljanna maɓɓitaama, dammuɗe hiite maɓɓaama, seyɗanuuji tiggaama, maradatul jinni, dundarɗiiɗi ginnaaji lulliɗinaama. Annabiijo wi'i sey Allah waɗa malaa'ikaajo ƴoona. Malaa'ikaajo ƴoonan, o wi'a: "Ya baghil khayri, iqbil, wa ya baghi sharri, aqsir, fa inna lillahi utaqa'a minan nari, la'allaka an takuna minhum." Annabiijo wi'i, Allah waɗan malaa'ikaajo ƴoona daga aran lewru Ramadana, o ƴooni bo daga keenya. Ɓaawo ko en limti ɗo pat waɗaama, sey malaa'ikaajo wi'a: "Ya baghil khayri, ya ɗaɓɓitoowo khayru, ya huwoowo khayru, ya giɗɗo kuugal bongal." Malaa'ikaajo wi'a: "Aqbil, huusutu, war, ndaa lewru kuuɗe boɗɗe dari. Wa ya baghil sharri, ya muuyɗo geddal, ya ɗaɓɓitoowo kuugal kallungal, ya ɗaɓɓitoowo sharru, bo aqsir." Malaa'ikaajo wi'a mo, naa ɗum lewru sharru, naa ɗum lewru gedde, ɗo ɗum lewru hinnuye, lewru caahu, lewru barka, ɗum lewru mawndu, lewru yiɗootirki. An haaje ma sharru ɗo rammiɗin, ngam ɗo naa ɗum lewru sharru. Ustu kuuɗe ma sharru ɗo. Allah ɗo rimɗina himɓe ɗuuɗɓe haa nder lewru Ramadana ɗo. La'allaka takuna minhum. A deema an yeddoowo Allah, rammiɗin daga to gedde maaɗa, wonan a ɗon nder ɓe Allah rimɗini man. Allah rimɗin en iwgo e hiite. Ngam en wi'i kala nyalawmaare fuu, Annabiijo wi'i: "Inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min Ramadana 600,000 atiqin minan nari. Wa idha kana akhiru laylatin min Ramadana, Allahu bi adadin man mada." Annabiijo wi'i daga aran lewru Ramadana ɗo to ndu dari, daga nyalawmaare arandeere, Allah waɗan malaa'ika'en waɗata, Allah wi'a ɓe haa kala jemmaare fuu, ɓe rimɗina himɓe 600,000. Ɓe wurtina ɓe kamɓe ɗo, ɓe wurtina inɗe maɓɓe nder nastooɓe hiite, ɓe naada ɓe aljanna. Haa kala jemmaare fuu, Allah waɗan malaa'ika'en rimɗina himɓe 600,000 daga to hiite, ɓe naada ɓe aljanna. Kala jemma fuu, haa jemmaare ragareere ɓe Ramadana man ɗo to wari, wi'a ɓe lora ɓe rimɗina limgal ko ɓe rimɗinino daga aran lewru haa warugo hannde. Allah waɗu en wona nder rimɗinteeɓe. Imam Bukhari filli hadiisewol, o wi: "Haddathana Abdanu, akhbarana Abdullahi, akhbarana Yunusun, an Zuhri, qala wa haddathana Bishr ibn Muhammadin al-Marwazi as-Siktani, wa huwa mimman farada bihi al-Bukhari fi riwayati anhu an kutubi sitta." O wi: "Akhbarana Abdullahi al-Hanzali at-Tamimi al-Marwazi, akhbarana Yunus ibn Yazid al-Ayli, wa Ma'mar ibn Rashid al-Basri, an az-Zuhri, nahwahu, akhbarani Ubaydullah ibn Abdillah ibn Utba, ibn Abbas, qala kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ajwada an-nasi, wa ajwadu ma yakunu fi Ramadana, hina yalqahu Jibrilu, wa kana yalqahu fi laylatin min Ramadana, yudarisuhu al-Qur'ana. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama Ajwadu bil khayri min arrihil mursala. Wato, haa hadisol ɗo ngol Bukhari filli, haa moodibbo maako bi'eteeɗo Abdullahi ibn Usmana, Bukhari al'aada maako to ni cekujo maako lattake innde maako Abdullahi, o waddataa Abdullahi haa ran deftere man. Sey o wadda laƙaboore ko maa bo kuniya cehujo maako man, o waddataa ayni innde maako. To ni innde maako man ɗum Abdullahi. Moodibbo maako Abdanu ɗo innde muuɗum Abdullahi ibn Usmana. Sey o wi: "Akhbarana Abdanu, akhbarana Abdullahi, akhbarana Yunus." Yunus yecci mo hadisol ɗo, o jaɓi ngol haa Zuhri. Nden Bukhari lori waɗi tahwilul isnadi, o wi: "Wa haddathani Bishr ibn Muhammadin al-Marwaziyu." Nden o wi: "Akhbarana Abdullah ibn Mubarak al-Marwaziyu." Abdullah ibn Mubarak wi: "Akhbarana Yunus wa Ma'marun an Zuhri." Yunus jangi hadisol haa Zuhri, Ma'maru jangi ngol haa Zuhri. Zuhri wi, Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba yecci mo hadisol ɗo, o jaɓi haa Abdullah ibn Abbasin. Abdullah ibn Abbasin wi, "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwada nnasi." Annabiijo lattake o ɓuran yimɓe pat caahu. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu. O wi annabiijo ɓuri yimɓe pat caahu. Ngam kanko ɗo kala annabiijo to kala ko a tori mo fuu o haɗataa ma. Wakkatiyel gonngel feere o warti daga konu Hunaynu. Sahaabo'en wari filiti mo, ɓe ɗo jaɓa dokke. O ɗo hokka ɓe, o ɗo lora ɓaawo. O wara o liina ɗum, o wara o liina, o wara o liina, o wara o liina, ɓe ɗo ɗuuɗa. Haa o ɗo lora ɓaawo, haa o yehi o takki ɓaawo maako haa lekki takki. Sahaaboojo goɗɗo nde wari kanyum ɗo yotta kare man ɗo timma, sey o yaari junngo maako, nanngi waanaare nde annabiijo waani. Ko o senndata kam pat o senndidi, lutti waanaare maako, o ɗo waani nde haa daande maako. Arabjo nde wari sey nanngi nde fooɗi, haa o takkiti annabiijo ɗo haa leggal, haa annabiijo wari lukki mo haa ɓernde. Hakin o fooɗi annabiijo be semmbe, takkiti leggal go, haa gabaare maako wari hawti be gabaare annabiijo. Haa o dasi man ɗo ƴi'am haa mofti haa daande annabiijo man, sallallahu alayhi wa sallama. Annabiijo wi, o jaɓti waanaare man, annabiijo wi: "I'tuni rida'i." Nde ɗo ka ɗum waanaare am. Nde walaa nder ko mi senndata, hokkiteyam waanaare am. Fa wallahi, law kana li adadu hadhihi al-ibati na'aman, qasamtu baynakum. Wallahi, wondo Allah hokkayno yam geelooɗi limgal leɗɗe ɗe on yiyata ɗo, wallahi da ɗi fuu maaji mi senndanay on. Ngam min, la tajiduni bakhilan, wallahi on tawataa mi ɗawoowo, on tawataa yam bo mi kulɗo, on tawataa yam bo wonaa mi caahoowo. Jotta o warti konu fa, o ɗo senda haa ko o sendata timmi, goɗɗo wari nangi mo, fooɗi mo. O acci leggal go be sembe haa ɓernde maako wari hawti be ɓernde sahaaboojo. Alaa ko o wi'i on man, sey o wi'i hokkitam waanaare am tan, ɗo ka walaa nder ko mi sendata. Jibrilu arti seeki ɓernde man, looti nde, lori seeki nde, looti nde, seeki nde, looti nde, haa nde tati, ngam man kanko o ɓernataako. Jotta yeccam moyjo on moodibbo mo a yi'ata ɓe waɗanta banni o seekay goɗɗo man maara on. Naa ba a wara a nanga mo a fooɗa ma dey lepputo mo tan le, a dilla a leppita mo ni, a lora a leppita nde tati. Haa a yi'a to o ƴamay oo ɗo ka ko o nufata, min on o yawata. To annabiijo ɗo naa non o woni. O wi wallahi kanko, kala ko a tori mo pat o hokkete. Ɓe waddani mo waanaare woonde, woɗeere coy, ɓe fottini, o meeɗay o ɓorna limse ɓe fottana mo bana nyande man. Nde o ɓorni ɗe, sahaaba'en ɗo ɓe fuu maɓɓe walaa mo manaay. Limse ɗo wooɗi annabiijo, limse ɗo wooɗi. Sey Abdurrahman ibn Awfin ummi wi annabiijo am, saaham waanaare maaɗa ɗo le. Annabiijo wi mo walaa aybe. Annabiijo nasti nder saare tan, sey ɓorti nde, taggi nde, wari hokki mo. Kanko na o ɗawoowo, o hokki mo nde. Sahaabo'en sey feli Abdurrahman ibn Awfin. A ɗon yi'a no annabiijo ɓorniri limse ɗo, a ɗon yi'a no ɗe fottinari mo. A ɗon yi'a no yimɓe pat manirta. Nden a wara a tora mo, a ɗon anndi bo to annabiijo toraama o haɗataako. Abdurrahman ibn Awfin wi, wallahi, mi toraay mo waanaare ɗo ngam mi senndira mo be maare. Mi yi'i o yiɗi nde haa ɓuri semmbe. Mi tori mo ngam mi hoo'a nde mi siga waanaare man nde laato kasa. Mi heɓa limse ɗe meemi ɓanndu annabiijo, meema ɓanndu am. Heɓa mi hisa haa laahira ɗo. Sey sahaabo'en go pat nde o yecci ɓe ko o nufata, sey ɓe waɗi ciru, o hoo'i nde bo o sigi. Haa waanaare man nde laati kayre woni kasa maako man. O wi'i haa o maaya ɓe hoo'a waanaare ɗo ɓe kasira mo. Malaa'ikaajo na woodi Munkaru be Nakiru ɗon na? Wi to ɓe hoo'i waanaare annabiijo ɗo, ɓe waani nde, ɓe hoo'i ɓe waaniri mo be maare. Ɓe meemi ɓanndu maako, nde takki ɓanndu maako, haa Munkaru wara ƴama mo be Nakiru, "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Haa o hefta ko o jaabata ɓe. O wi to ɓe ƴami mo ma, o wi'ay ɓe, "Kayya, on ƴamata yam ɗo, limse maako mi ɓorni fa." To caahu annabiijo ɗo, o caahoowo masin. Ajwadun nasi wa aksa'un nasi, waato annabiijo laatake ajwadun nasi wa aksa'un nasi. O ɓuran yimɓe pat caahu. Ngam kanko a torataa mo huunde o haɗe. O ɓuran yimɓe bo pat cuusal. Ngam kanko walaa ko hulnata mo, sey manngu Allah tan. To no o saahirta ni, to lewru Ramadana dari, to wakkati man o ɓurata saahugo. To o ɗon ɗo hokka naira 1000 nde weeti fuu haa tana lewru Ramadana, to suumay dari, to o sowan 1000 man. Kanjum waɗi Bukhari wi caahu maako, o caahoowo, amma nder lewru Ramadana o ɓuri saahugo. Wakkati ndey? Wakkati o fottata be Jibrilu, Jibrilu waran janngida be maako Qur'aana. Fi kulli laylatin min Ramadana, jemma fuu. To lewru Ramadana ɗo dari, Jibrilu jippan daga aran lewru man wara janngida be annabiijo Qur'aana. Janngo bo o wara, jannga Qur'aana man. Faɓɓi janngo Jibrilu wara, jannga Qur'aana man. Faɓɓi janngo Jibrilu wara, jannga Qur'aana man. O accata janngo, Jibrilu accata warugo ɗo janngida Qur'aana be maako haa lewru suumay timma. Riwaya feere waddi suuraaji 10 10 ɓe janngata. To kanjum waɗi Ramadana ɗo ɗum lewru Qur'aana. Nder lewru Ramadana on, waato Jibrilu fuɗɗi waddango annabiijo Qur'aana. Ɓaawo nde hoo'aama, nde waddaama Baytul Izzi haa nder Ramadana, nder lewru man on Jibrilu fuɗɗi waddango mo Qur'aana man. Nden kala jemmaare pat Jibrilu waran janngida be maako Qur'aana. To kanjum waɗi wakkati man annabiijo o sowata caahu maako, sallallahu alayhi wa sallama. Ngam man hadiis on ɗo janngini en kuujeeji mawɗi mawɗi tati. Aran ni caahu. Ɗiɗaɓre, janngugo Qur'aana. Tataɓre, to a janngan Qur'aana man ɗo, a jannga jemma, nden ta a jannga feere ma, mofta himɓe, saare ma fuu on hawta, mawɗo be pamaro on jannga Qur'aana man. Ngam en wi nder lewru Ramadana annabiijo ɓuri saahugo. En wi o ɗo fotta be Jibrilu haa kala jemma fuu haa nder lewru Ramadana, janngida be Jibrilu man Qur'aana. Ɓe ɗo janngida. Jibrilu jannga, o jannga. Ngam man a yi'i hawtugo jannga go wari. Fi kulli laylatin, nden bo kala jemma fuu na naange. A gasna haa nder lewru Ramadana a ɓuri caahu, A sowa an maako, a sahan masala lewru Ramadana, a gasna haa lewru Ramadana man ɗo, a ɗo janga Qur'ana, a gasna bo jemma a jangirta Qur'ana man, a gasna wakkati a jangata bo, a ɗo hawta himɓe on, a moftan himɓe on, a hawta on jangida Qur'ana man. To ka to a waɗi ni, a tokki sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Ngam man gorko be debbo a hawta ɓe. To woodi haa a yahata ma, a jemma kam, ɓe mofta kamɓe kam ɓe janga Qur'ana. Hiddeko lewru ɗo timma ni, a heɓa marraaji kam. A heɓay marra 30 ni, a heɓa marra 10 kam. Nden dow jam'u man, haa a yi'a no barka jippirta nder saare ma man, haa a yi'a no hayru jippirta nder saare ma man. Ngam annabiijo wi lewru Ramadana ɗo, ɗum lewru on ndu riskuuji muumini'en ɓeddata. Waato ɗum lewru jalbu. To a dari a yiɗi njawdi ɗo haa nder lewru Ramadana ɗo a torata, in ji annabiijo. Ngam ɗum lewru on Allah ɗo ɓeddana muumini'en risku masin haa nder lewru man. Haa moftugo janga Qur'ana man. Nden, waato Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi filli hadisewol, o wi: "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil abdi." Suumay be Qur'ana, suumayje ɗe en suumata ɗo, be Qur'anu en jangata man ɗo, annabiijo wi suumay be Qur'ana kuuje ɗiɗi ɗo, wallahi kala gootel fu seetan ma haa Allah. Suumay seetan, suumay seetete, Qur'ana ma seetete. Annabiijo wi, fa yaqulu sawmu, suumay wi'a, ay Rabbi, mana'tuhu at-ta'ama wa shahawati bin nahari, shaffi'ni fihi. Suumay umma dara wi'a Allah am, jeyaaɗo maaɗa oo ɗo, mi haɗi mo nyamdu naange, naange to o nyaamata sam, mi haɗi mo nyaamugo. Mi haɗi mo suunooji bo, ko suunata mo pat mi haɗi mo ɗum naange. Shaffi'ni fihi, Allah am duŋanam le mi seeta mo. Qur'aanu bo umma dara haa to, wi'a, ya Rabbi, mana'tuhu an-nawma bil layli fa shaffi'ni fihi. Allah am jeyaaɗo maaɗa oo ɗo, o jemma kam mi haɗi mo ɗoyɗi, o ɗo waali janga Qur'an, o ɗo janga yam tan. Allah am seetinam le faago e maako. Annabiijo wi, fa yushaffa'ani. Allah sey duŋana suumay, duŋana Qur'aana man, seete mo. Laaru fa, suumay be Qur'aana fa wari hawti ɗaɓɓita seetugo ma haa Allah. A suumi suuminoowo, a jangi janginoowo Qur'aana. On kala gootel bo suumay seetete Allah, Qur'aana ma man bo seetete Allah. Suumay wi'a mi haɗi mo kaza be kaza, Allah mi yiɗi jotta ɗo ka ta o yara bone, mi yiɗi mi hoora mo haa aljanna. Allah wi'a duŋani suumay e hoore aljanna. Qur'aanu bo wara wi'a min fu Allah mo ɗo janga yam ay, mi haɗi mo ɗoyɗi jemma, duŋanam na suumay tan. To Allah wi'a mi duŋani on ɗiɗo fu, suumay nanga jungo, Qur'aana man nanga jungo, hoo'e tan yaare nder aljanna. To a suumi suuminoowo no fa, to a jangi janginoowo no Qur'aana fa, wakkati yimɓe pat ɗo hultori an, suumay be Qur'aanu on warata seeta ma. Qur'aanu ɗum bolle Allah, suumay bo Allah wi ɗum je maako. Suumay o wi ɗum je maako. Ngam man haa hadiisol Abu Hurayra man ɗo, annabiijo wi'i haa maagol, waato, kullu amali ibnu Adama lahu, kala kuugal ɓii Aadamaajo pat, kala kuugal ngal a huwata pat, ɗum ngal woodani ma. Alhasanatu bi ashri amsaliha ila sab'i mi'ati di'fin. Kala nde goɗɗo huwi kuugal bonngal gootal fuu, Allah waɗan malaa'ika'en yoɓa mo boɗɗi 10. Haa yaha ila sab'i mi'ati di'fin, haa 700. Allah wi illa sawma, sey suumay tan, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Suumay kam malaa'ika'en hafaza ɓe Allah wakkili faago e meeɗen ɗo, Allah yerdanay malaa'ika'en winda mbarjaari cuumiiɗo. Allah wi suumay ka ɗum je maako, Kanko yoɓata kala cuumiiɗo fuu. Ngam suumaye walaa suura, walaa sena a wi goɗɗo a ɗo suumi o heftataako. Suumaye walaa suura, suumaye ɗo bo, wato tanaa Allah rewiraaka be suumaye. Suumaye ɗo Allah wi ɗum je maako. Nden bo ko ma bo moodiɓɓe woɓɓe feere wi, suumaye ɗo walaa nde en nani Allah ɗo o bolwoowo, o gi'oowo, haa mo ɓe nanugo haa nder sifaaji Allah ɗo, way Allah ɗo o nyaamoowo, walaa. Suumaye ka ɗum je maako tan. To kanjum waɗi kala suumiiɗo fuu, Allah accidataa suumiiɗo be malaa'ikaajo hokka mo mbarjaari suumaye maako. A'a, Allah wi'a ɗo ka je am. Allah ɗon moftani ma mbarjaari suumaye ma tan. To darngal dari, a wari be kuuɗe ma, be juulde, be luttuɗum kuuɗe. A toonyi waane, a toonyi waane, a toonyi waane, a toonyi waane. Hoo'ay juulde ma man ɓe yoɓa be kuuɗe ma man fuu. Malaa'ika'en wi'a Allah am, kuuɗe maako booɗɗe ka pat timmi, ndaa toonyangeeji bo ɗo waaji. Walaa ko lutti haa kuuɗe maako booɗɗe, sey suumayje maako tan. Allah wi'a suumaye ka mi wakkilayno on, on hokka mo mbarjaari man ay. Ɗo ka haa mbarjaari man woni. Toonyangeeji o toonyi yimɓe ɗo pat, Allah wi'a mi efti. Mi yoɓane mo, hoo'e mo, naada mo aljanna be suumaye maako man. Allah wi, "Yada'u ta'amahu wa shahwatahu min ajli." O acca nyamdu maako, o acca suunooji maako ngam am. Kay, Annabiijo wi, "Lissa'imi farhatani." Suumiiɗo, Annabiijo wi, seyooji ɗiɗi woodani suumiiɗo. Farhatun inda fitrihi, to o wari sumtugo ɗo, belɗum o nanata. Allah waɗan to a suumi, a wari a sumtan ɗo, a nana belɗum wakkati a sumtata ɗo. Nden Allah wi ko ɓuri mawnugo haa mbeleenga man kam, wakkati a fottata be maako, a yi'an ko o hokkata ma. Seyo mango ka wakkati a fottata be Allah man a yi'ata. Annabiijo wi Allah ɗo wi'a, "Wa khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski." Haccengol, luuɓengol hunduko suumiiɗo. Anndi to goɗɗo suumi kam, hunduko maako ɗo haccan. Amma Annabiijo wi Allah ɗo wi'a haccengol hunduko suumiiɗo ɗo, haa Allah kam ɓuri urdi almisikri urugo haa Allah. O wi, "As-siyamu junnatun." Suumay ɗo ɗum wawarde. Suumay duniya be lahira. Suumay ɗo ɗum wawarde on duniya be lahira. Suumay reenete duniya be lahira. Suumay reenete gedde. Reenete yeddugo Allah haa duniyaaru. Suumay reenete daga to hiite bo haa lahira. Salman ibnul Islami, ɓe wi'a mo Salmanul Farisi. Amma nde ɓe ƴami mo no innde baaba maako, o wi Islamu. To woodi mo mari baaba bana baaba maako, ɗo wadda baaba man o laara. Salmanu ɓii Islama. O wi, "Khaɗabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama." O wi Annabiijo khutbi ɓe fi akhiri yawmin min Sha'ban. Lewru timmundu heesi keya ɗo. Salmanu wi haa ragare maaru, nyaloomaare ragareere man ɗo, Annabiijo mofti ɓe sahaabo'en ɗo ɓe fuu o khutbi ɓe. O wi ɓe, "Ayyuhan nasu, qad azallakum yawmun azimun." Nyaloomaare mawnde, teddunde, marnde daraja ɓadi on. Yawmun mubarakun, nyaloomaare barkiɗinaande, nyaloomaare fihi laylatun khairu min alfi shahrin. Wato jemmaare woore haa nder lewru man ɗo, wato ɓuri lebbi, khairun min alfi shahrin, ɓuri lebbi 1000. E Laylatul Qadri walaa haa nder lebbi man. Nden Annabiijo wi, "Ja'ala Allahu siyamahu faridatan." Allah waɗi suumugo lewru Ramadana ɗo farilla on dow meeɗen. "Wa qiyama laylihi tadawwan." Juulugo alkaweeje ɗo bo, farilla. Suumaago ka ɗum farilla. Ngam hijira ɗo mari duuɓi ɗiɗi. Allah farliɗini suumay. Nden suumay may ma haa nder lewru Sha'ban man farliɗina fa. Nyande altine lewru Ramadana farliɗina, altine man ɗiɗaɓre lewru Sha'ban. Allah farliɗini suumay dow meeɗen. Hijira ɗo mari duuɓi ɗiɗi, ngam kuujeji daama fe'i haa Hijira ɗo mari duuɓi 2 man ɗo. Nde duuɓi Annabiijo hooti Madina duuɓi 2 cikki pal, ɓiyiiko Ruqayya ɗo wakkati man mayna. Wakkati man Nu'man ibn Bashirin, awwalu mauludin wulida lil ansari danya. Wakkati man lewru Ramadana farliɗina. Wakkati man zakatul fitri farliɗina. Wakkati man ɓe juuli iidi arandeejum haa Islaama. Wakkati man Usman ibn Mas'unin mayna. Wakkati man Seydina Ali ɓangi Fatima. Wakkati man hijira ɗo mari duuɓi 2, Annabiijo layhi jawɗi ɗiɗi, cembiɗɗi ɗiɗi. Wakkati man on, wato Annabiijo layhi jawɗi ɗiɗi. To ɗo pat hijira ɗo mari duuɓi 2 ɗum fe'i. Nder lewru Sha'ban man Annabiijo wi'i ɓe lewru teddundu, ndu jemmaare woore, lebbi 1000, pat ɗo haa nder Ramadana man. Nden Allah waɗi suumugo lewru Ramadana ɗo ɗum farilla dow meeɗen. Alkaweeje bo ɗum sunna on, naafe on dow meeɗen. Kanjum kam naa ɗum farilla. Annabiijo wi'i, "Wa man taqarraba fihi bi khaslatin min al-khayri kana kaman adda faridatan fi ma siwahu." Haa nder lewru Ramadana ɗo, Annabiijo wi'i, to a rewi Allah be, a heɓi a rewi Allah be huunde, a waɗi sunna on a huuwi haa nder lewru man, ɗum khayru. To Annabiijo wi'i Allah hokkete mbarjaari mo huuwi farilla. Wa man adda fihi faridatan, kala mo hokki farilla haa nder lewru Ramadana ɗo pat, Annabiijo wi'i Allah hokkay mo mbarjaari mo huuwi farillaaji feere feere 70 haa kala lewru Ramadana. Annabiijo wi'i lewru Ramadana ɗo, lewru munyal, munyal bo walaa ko woni mbarjaari muuɗum sey aljanna, lewru bo yiɗootirki. Lewru yiɗootirki. A yiɗa deerɗiraaɓe ma to a ɗo mari laawol. Kanjum waɗi haa ragare hadiisol man ɗo, Annabiijo waddan haala sumtingo suumiiɓe. Annabiijo wi'i ɗum lewru yiɗootirki, lewru ndu riskuuji muumini'en ɓesdete haa nder muuɗum, ɗum lewru aran maaru hinnuye, caka maaru yaafuye, ragare lewru man ɗo, siggo e hiite. Annabiijo wi'i, "Man fattara sa'iman fihi." To a sumtini goɗɗo suumiiɗo haa nder lewru Ramadana, Annabiijo wi'i, "Kana lahu maghfiratan li zunubihi wa itqa raqabatihi minan nari." To a sumtini cuumiiɗo fa, a hokki mo ko o sumtirta. Naa a haarni mo fa, a hokki mo ndiyam on o yari, o sumtiri be maajam. Ko dibinooje a waddani mo, o sumtiri be maaje. To fa, Annabiijo wi'i sumtingo a sumtini mo ɗo, Allah hokkete mbarjaari bana suumay maako man. Go'o. Nden Allah yaafanay ma boofi ma pat. Ɗiɗi. Allah waɗay malaa'ika'en vurtina innde ma nder nastooɓe nder hiite. Ndaa a ɗo mari mbarjaari bana mbarjaari maako fa. Naa je maako an bo Allah ustata hokka ma. A'a, kanko Allah hokkay mo je o suumi man. Nde a hoo'i a hokki mo huunde o sumtiri, Allah hokkete mbarjaari ban no hokkata mo, kanko suumiiɗo man. Nden Allah waɗa o yaafa zunuubaaji ma pat, o waɗa malaa'ika'en bo vurtina innde ma nastooɓe nder hiite. Sahaabo'en ɓe fuu maɓɓe, sey ɓe wi'i, "Ya Rasulallah, fa laysa kulluna najidu ma nufattiru bihi sa'ima." Minon ɗo min talaka'en, Annabiijo am. Min fuu amin ɗo, amin pat marata baawɗe sumtingo yimɓe. Annabiijo wi'i ɓe sumtingo ɗo fa, naa way haarnugo cuumiiɗo fa. A'a. Yu'tillahu hadha sawaba. Allah ɗo hokka mbarjaari wi'e limɗi ɗo pat man fattara sa'iman ala madaqati ma'in. A hoo'i ndiyam on fa. To yiɗi ndiyam ɗo, a suuri ɗam be kosam, ko a'a, kuroori on a rufi nder maajam, ko a'a, ndiyam sha'i on a waddani mo, hoo'i ɗam a yarini, hoo'i ɗam o yari, o sumtiri be maajam. To ngam man an kam Allah yaafete boofi ma pat, rimɗina daande ma bo e hiite. Deerɗiraaɓe am, laare ɗuuɗugo mbarjaari fa, a sumtina goɗɗo be ndiyam. Sey nde o waddi haala kosam, a hoo'an kosam mon, wato ndiyam man a suurira ɗam be kosam. Sahaabo'en wi'i Annabiijo am, mo heɓata ɗo kam? Annabiijo wi'i, aw tamratin, ko dibinooje nden kam. Ɓe wi'i, e noy to goɗɗo walaa dibinooje bo? Annabiijo wi'i nden kam, aw shurbatin min ma'in, heɓana mo ndiyam laaɓɗam non non tan a liina mo yara. A heɓa mbarjaari maako, mbarjaari suumay maako, ndaa mbarjaari yaafaneego zunubaaji, ndaa rimɗineego iwgo e yiite. Hadiisol Bayhaqi ɗo kam, wato o yokki ngol. En tammi janngugo gonngol bo fahin ɓaawo ngol ɗo man. Sahaabo'en wi'i goɗɗo heɓataako ko sumtinta cuumiiɗo man. Annabiijo wi'i to o heɓi dibinoore ko woore o hokki goɗɗo sumtini ni, to mbarjaari je limti ɗo pat Allah hokkan mo. To o heɓataa dibinoore bo o heɓan ndiyam non non cookam, o liina mo o sumtira man. To sey Annabiijo wi'i, wa man ashba'a sa'iman. Ɗo ka a hokki mo o sumtiri. E noy to a waddani mo ko o nyaama ka haa o haara? Annabiijo wi'i, ko moye haarni cuumiiɗo, to kanko ka fa? Annabiijo wi'i, saqahu Allahu min hawdi. Saqahu Allahu min hawdi sharbatan la yazma'u hatta yadkhula aljanna. Annabiijo wi'i, to ni a hoo'i nyamdu a hokki goɗɗo cuumiiɗo o nyaami haa o haari, to an kam, Annabiijo wi'i, Allah hokkete weendu Annabiijo man Alkawsar ɗo. Allah yarnete weendu Annabiijo amin taa a nana ɗomka haa abada an kam. Weendu Alkawsara bo na duniya ɗon weendu man ndu woni kam. A ɓii aljanna tan an kam, walaa ni e ni. Jotta ka saali haala mbarjaari kaza, ɓe hokkete, ɓe saahete aljanna on tan. To Annabiijo wi'i lewru aran maaru hinnuye, caka maaru yaafuye, hoore maaru Allah rimɗina jaaɗe meeɗen iwgo e yiite. Bayhaqiyu sey lori filli hadiisol ɗo, ngol en janngi man ɗo. Amma haa riwaya ɗo, Abu Hurayra on filli hadiisol man. O wi'i Annabiijo, a wi'i to goɗɗo sumtini goɗɗo ko dibinoore woore? Annabiijo wi'i, ee. To heɓoto kam a heɓana mo tamndande iwgo e longere, o sumtira. Ko maa bo, a'a, ko ɓe nufata be tamndande iwgo e longere ɗo, a heɓana mo maase ɗo gootel. Abu Hurayra wi'i Annabiijo am, to goɗɗo heɓata maaseere woore sumtina mo? Annabiijo wi'i mo to dibinoore. O wi'i to goɗɗo heɓata dibinoore? Annabiijo wi'i mo to nden kam heɓan mo ndiyam non non o yara, sumtira, a heɓa mbarjaariiji maako ɗo fuu. To sey Abu Hurayra lori ƴamti Annabiijo, o wi'i Annabiijo am, a wi'i min kasbin halalin, a yi'i riwaya to ka walaa haala no o heɓiri ko o sumtiniri suumiiɗo man, kanjum kam ɓe ƴamay haa ton kam. Amma haa hadiisol Abu Hurayra ɗo, ngam ko tammi warugo ɗo, Annabiijo wi'i Abu Hurayra man ɗo, min kasbin halalin. A ɗaɓɓiti ceede ɗo ɗe halal. Ko ɓe saahi ma on, ko ɓe hokki ma, to haa ɗo man on sollaare woni kadi. Halal. Nde Annabiijo wolwata halal, halal fuu bo, sey o wi'a a hoo'a ɓoggol, a yaha ladde, a teena leɗɗe, a haɓɓa ɗe haa ɓaawo ma, maana a ronda ɗe, a wara a soora, ɓurani ma a yaha tora goɗɗo huunde. Tornde ɗo, goɗɗo ɗo daga o ɗo tora, o ɗo heɓa, haa o yaha o tora, wato kuuɗe maako pat timma. Darngal to dari, woɓɓe feere waran kusel walaa yeeso maɓɓe ɗo fa, sey ƴi'e tan. To koo moy to yi'i ɓe ni anndi ɓe ɗo kam non torotooɓe haa duniyaaru. Ndiyam yeeso maako man o ilni ɗam tak. Nden ma to goɗɗo maɓɓiti dammugal tornde, Allah wi'a malaa'ika'en maɓɓe dammuɗe hayru ɗo pat dow maako. Haa o heɓiranno caahuuji himɓe, zakkaaji himɓe, ɗume ɗume himɓe go pat, Allah wi'a malaa'ika'en maɓɓe dammuɗe may pat, accane mo dammugal tornde man tan, walaa ko o heɓata sey to o tori. Maɓɓe dammuɗe man pat. A yi'i tornde kam, Annabiijo wi'i to goɗɗo tori ka hokke mo, amma annde tornde ɗo, naa ɗum huunde on nde goɗɗo hoo'ata ronda wi'a wurdan be maare. To haa hadiisol man ɗo, Abu Hurayra wi'i Annabiijo a wi'i, To goɗɗo sumtini goɗɗo be njawdi ndi halal, to goɗɗo sumtini goɗɗo be njawdi halal, daga nyande o sumtini mo, malaa'ika'en accataa waɗango mo istigfaaru. To keenya ɗo na kayre on go'o ko, a sumtini goɗɗo be njawdi halal, to daga keenya man, malaa'ika'en accataa torango ma Allah yaafuye. Hande ɓe accataa torango ma, jango ɓe torana ma, faɓɓi jango ɓe torana ma, ɓe accataa torugo haa Ramadana timma. To be halal a sumtiniri mo fa, malaa'ika'en ɗo torana ma sumtingo, a sumtini mo nde woore ɗo, torango ma haa Ramadana timma. Nden bo Ramadana timmataako sey to a hofniri be Jibrila, jungo ma be jungo Jibrila. To a hofniri be Jibrila bo, ɓernde ma ɗelman. To ɓernde ma nde ɗelmi bo, a yurminan yimɓe fuu, a waɗantaa yimɓe halleende, a nufantaa yimɓe sharru, a waɗantaa yimɓe hasadaaku, a nyo'ataa yimɓe, ɗiɗo pat sey a hisa. Gonɗi sey ɗuuɗa haa gite ma, warta huunde seɗɗa ni, sey ɓe yi'a a ɗo haɓana woyugo tan. To a yi'i huunde yurmi ma goɗɗo, huunde feere heɓi mo ni, sey a ɗo haɓana woyugo tan. To ni a heɓtirta oo ɗo Jibrilu hofniri be maako. Mo hofniri be Jibrila fuu pat, o hofnira, o accataa duniya ɗo sey to o hofniri be Allah. Kadi Jibrilu a hofniri be maako, jotta ka an kam a nangi laawol dillugo, laawol bongol tan na jotta kam. Ɗo ka nde woore fa. Je to o wadday haala halal ɗo kam, kanjum ka o wi to a sumtini mo ni, Allah hokkete mbarjaari maako, hokkete mbarjaari ban no hokkata cuumiiɗo man. Nden waɗa o yaafe zunubaaji ma, nden o rimɗina ma haa yiite. Amma je halal ɗo bo, malaa'ika'en do'anay ma daga wakkati man haa lewru man timma. To ngam man sey en taska boɗɗum. En ɗaɓɓita halal man, en waɗa ka sumtingo himɓe, mofta ceede sumtingo man. Daga rowani mi yejjitay min fuɗɗino haala sumtingo himɓe man haa foundation ɗo. Rowani man, alhamdulillah, himɓe dama habdi bo. Ɓe waddi ko ɓe sumtinta man. Hande haa mi yi woɓɓe feere yerɓi maase fuu, woɓɓe bo yerɓi ƙoose. Ngam man a annda ko a yaari a sumtini himɓe ɗo. Himɓe wara mofta sumta haa to a harni ɓe ma, Annabiijo wi Allah yamnete weendu maako Alkawsar, a meeta a nana ɗomka haa abada. To a sumtini ɓe tan nonnon bo, Allah yaafete boofi ma, o rimɗinan ma daga to nder hiite, hokkete mbarjaari mo a sumtini man, mbarjaari suumay maako. To daga rowani himɓe fuɗɗi ɗum. Ngam man mo yiɗi nastugo nder man rufa hannun jaari mum, tokka yo hokkugo ɓe, himɓe ɗo sumtira man fuu, bisimilla, dammugal ɗo maɓɓiti. Na min bo ɓe hokkata ceede man. Ta goɗɗo wi'a, min ɗo liina moodibbo ɗo jaɓa ceede, a'a, min kam mi jaɓata ceede man ma. Jaɓooɓe ceede yaha sefna, wadda himɓe sumtira man musamman ɓe ɗon. Ngam man ɓe ɗo ƴoontina himɓe, ko moye yaawa law rufa hannun jaari mo haa ton. O yaawa law o waɗa sadaqatul jaariya man. O yaawa law wona nder yarooɓe weendu Alkawsara man. Allah yarnu en weendu maako man. Barka Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. To ragare man, woodi sahaaboojo ɓe wi'ata Salamatu bnu Sakhrin. Woɓɓe wi'a mo Salamatu bnu Sakhrin, woɓɓe wi'a mo Salmanu bnu Sakhrin, woɓɓe ɗo wi'a mo Arabiyu. Woɓɓe wi'a mo Arabiyu. Hadiisol ɗo Bukhari filli ngol, no a wi pat ɗum innde maako. To a wi Salamata bnu Sakhrin, innde maako. To a wi Salmanu bnu Sakhrin, innde maako. To a yiɗi a wi'a mo Arabiyu man, pat ɗum kanko. Moodiɓɓe hadis on luuri haala maako man. Bukhari filli hadisol man, jaɓi hadisol man Muhammad ibn Mahbubin, Muhammad ibn Mahbubin jaɓi hadisol Abdul Wahid ibn Ziyadin, Abdul Wahid ibn Ziyadin jaɓi hadisol ɗo haa Ma'maru, Ma'maru jaɓi ngol haa Zuhri, Zuhri jaɓi ngol haa Humaydu, Humaydu jaɓi hadisol ɗo haa Abu Huraira. Abu Huraira wi: "Ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, faqala: halaktu, Halaktu, halaktu. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ وقعت بأهلي في رمضان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تجد رقبة؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فتستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ قال: لا. فجاء رجل بعرق، والعرق والمكتل فيه تمر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اذهب بهذا فتصدق به. فقال: ألا أحوج منا يا رسول الله؟ فوالذي بعثك بالحق ما بين لابتيها أهل بيت أحوج منا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: به فأطعمه أهلك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم طبقت نواجذه. Hadiisi on ɗo, sahaaboojo bi'eteeɗo Salamatu bnu Sakhrin. O wari, o ɗo dogga. O ɗo yowi junngo, o ho'i juuɗe maako ɗiɗi fuu, o yowi dow hoore maako. O wari o nasti nder juulurde Annabiijo be pargal. O ɗo wi'a Annabiijo: "Mi halki, mi halki, mi halki." Annabiijo wi mo: "Kayya, wa ma zaka? Ɗume a waɗi?" O wi: "Waqa'tu bi ahli fi Ramadana." Annabiijo am, mi yiidi be debbo am haa nder lewru Ramadana. Naange. Annabiijo sey wi mo: "Tajidu raqabatan, a heɓay daande a rimɗina na?" O wi o walaa daande feere sey daande maako ɗo tan. Walaa o heɓata daande, daande nde o mari kani, o wi daande maako ɗo tan o mari. Annabiijo wi mo: "Fa hal tastati'u an tasuma shahrayni mutatabi'ayni?" Jotta ka nde walaa daande a mari sey daande ma, a waawan a suuma lebbi ɗiɗi tokkotirɗi na? O wi: "Ya Rasulallah, lewru Ramadana, lewru wooru ma salori am, mi yaali debbo am naange. Nden fahin a wi'a lebbi ɗiɗi tokkotirɗi?" Annabiijo wi mo: "To, nden kam, fa tastati'u an tut'ima 60 miskinan? A waawan a nyamna miskinan 60 na dow ko a waɗi ɗo?" O wi: "Miskinjo, walaa miskinjo min kam mi anndi hakkunde Madina ɗo gaba ɗaya. Fuuna Madina be hirna Madina fuu, walaa miskinjo mi anndi talakaaku maako yotti talakaaku am." O yaaɓi debbo maako naange fa lewru Ramadana. Annabiijo wi o rimɗina, o wi walaa, o walaa daande sey daande maako. Suumu lebbi ɗiɗi, o wi o waawataa. Lewru wooru ma salori mo. Nden kam, nyamnu miskiina 60, o wi o ɗi miskinjo ɓuri mo na? Annabiijo wolway, o wolway, sey o jooɗi haa neeɓi. Sahaaboojo goɗɗo feere sey wardi be silaawo, ɗo hebbini dibinooje nder maago tep. Sey Annabiijo wi: "Toy Salamatu bnu Sakhrin? To Salamatu bnu Sakhrin?" O wi: "Ndaa yam haa ɗo." Annabiijo wi: "Ndaa, hoo'u silaawo ɗo, a hoo'a dibinooje ɗo, a yaha a hokka miskin'en go sadaka." Sey o wi: "Wallazi ba'athaka bil haqqi." Annabiijo am, mi hunorake Allah mo neli ma be goonga. Ma bayna labatayha, ka'e ɓaleeje ɗo fuuna Madina be hirna Madina. O wi hakkunde fuuna Madina be hirna Madina ɗo, walaa saare on nde talakaaku saare may yotti talakaaku saare amin. Annabiijo jali haa nyi'e mum ɗo wangi. To sey Annabiijo wi mo: "Idhhab bihi fa at'imhu ahlaka." Hoo'u dibinooje man a yaha nyamna ɓikkoy ma be rewɓe ma man. Jotta laaru ko o waɗi nder suumay fa, amma Annabiijo wi mo o hoo'a ɗo. To hadiise won ɗo. To a laari Minahul Bari bi sharhi Fathil Jari, moodiɓɓe wurtini mas'alaaji feere feere hadiise ɗo, mas'alaaji 1000. Hadiise ɗo feere maagol fa mas'alaaji 1000 wurti haa maagol. Mi tammi nde moodiɓɓe fa na moɗa dimba. Moodiɓɓe wari nasti nder hadiise on ɗo. Shafi wari nastiri fuuna, Malik wardi hirna, wi on pat ɗum fukaraaɓe am. Abu Hanifa ummi dari, o wi on pat mi ɓuray on yeddugo be Annabiijo, min tan tabi'inkeejo, onon na on tabi'inko'en. Ahmad ibn Hanbal wari wi hadiise million 1 mi dursi, amman min on wolwata dow maagol. O wari ndaa ko o waɗi. Amma ɗi fuu maaji walaa kaffara, O yoɓay. Kanjum Shafi'i wi be Ahmadu ibn Hanbal pat, kamɓe sey ɓe wi, ɓe waddi hadisewol, "Man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama," Annabiijo wi to nini goɗɗo yejjiti, o ɗo suumi, o yejjiti, o nyaami ko o yari, to o yarataako, o timmitina suumay maako man. Allah nyamni mo, yarni mo. Shafi'i be Abu Hanifa pat dow ɗo ɓe dari haa dow hadisol man. Ngam man to goɗɗo yejjiti nder naange, o yejjiti naange on, o yaali debbo maako haa Ramadana naange. O yejjiti fa. Na irin ɓangooɓe kesum goɗɗo fuu ɓangata sey to Ramadana lutti nyalɗe ɗiɗi, o yaha o ɓanga ɗum. Irin ɓangle ɗo kam, ndikka ɓe hefta, irin ɓangle ɗo min kam yerday ɗe sam. Goɗɗo o ɓangata fa way jango suumay sey o ɓanga hande debbo, ɓe wartira debbo jango. Debbo ɗo duuɓi ɓuri 3 a ɗo muuya mo. Alluhaaje jamɗe Allah andi noy a wuli, hidde a ɓanga mo. Nden hande o warti nder saare ma suumay. Suumay ɗo bo walaa mo yiyata ma. A nasta a tawa o ɗo fawni, lalle on o wardata. O yaha cuuɗi feere haa dow laawol ɗo, ɓe fawna mo haa o sanya no o woni. Juuɗe ɗo be kosɗe, be balaaje ɗo, lalle may jotta won feere haa reedu ma ɓe takkata. A wara a nasta a laara mo a ɗo suumi. Derke'en ɗo, a fuɗɗa wi'ugo annabiijo ɗo suumi ɗo hebba rewɓe, ngam man amma tokka sunna. Ayyukum yamliku irbahu, Aisha wi woodi mo foti mara haaje mum banno annabiijo mariri haaje mum na? Annabiijo kam o ɗo mari haaje maako. An bo nonnon na? Kanko o hebbi on ni tan o itti hunduko. An bo a hebbi a hoyi kosngal a takki. Ngam man to goɗɗo yejjiti ɓangle ɗo pat, to goɗɗo ɓangay debbo mo muuyi lebbi kam, o acca Ramadan lutta bana lebbi 2, o ɓanga. A yi annabiijo haa Shawwal ɗo ɓuri ɓangugo. Suumay arti timmi. To o wari hedde Ramadana wara, a fuɗɗi haaɓugo mo. A foti a suuma. Amma ɓe wartira debbo, Ramadana ɗo mari nyalɗe 2. A wurta yaasi, a hoota, a tawa nder suudu maako ɗo pat urdi. A gobroojo no ko leeso wongo a wala, dow daago a waalata. A wara a tawa ɓe waddi family bed ɗo, nga ɗo daga suudu haa suudu. Ɓe waddi katifa ɓe taggi, ɓe waddi be'itte ɓe we'iti. Fridge ɗo kuuje pewɗi ɗo heewi, buhuuje maarooje bana tati debbo wardi be man, kuroori ɗo heewi. Ɗo kam, kanjum watta a yi'a derke'en man mo wurti fuu hunduko mum ɗo vooji ɗo ay. Jambakiiji rewɓe ɗon a yi'ata hunduko maɓɓe man. Kanjum ɓe wi to ni goɗɗo yejjiti naange, o yejjiti, o yiidi be debbo maako naange, o yejjiti, o nyaami naange, o yejjiti, o yari naange, to yoɓre ɗo dow maako, kaffara walaa dow maako. O yoɓan nyalawmaare man tan, o heɓataako. To goɗɗo dooli goɗɗo naange, o waɗi ma doole a yari, ko a jaalaama a yari, ɗo fuu yoɓre tan woni dow ma, kaffara walaa dow ma. To goɗɗo dooli goɗɗo o yari, ko o dooli mo o nyaami, to doolaaɗo man ɗo, o yoɓan nyalawmaare woore, doolɗuɗo mo bo hefana mo, kaffara ɗo dow maako. Nden goɗɗo on o dooli debbo hallidi be goɗɗo feere nder Ramadana. O dooli goɗɗo on yiidi be debbo nder lewru Ramadana naange. To jotta kanko dolɗaaɗo man o yoɓan nyalawmaare woore tan, kaffara walaa dow maako. Dooluɗo mo man kanyum ma kaffara walaa dow muuɗum. Ko waɗi dolɗaaɗo nyalawmaare man tan o yoɓata, kaffara walaa dow maako, o dolaama, o dolɗaama on o yiidi be debbo man. Kanjum waɗi kaffara yani dow maako. Dooluɗo mo man waɗi kanko bo o hefantaa mo, ngam mo o dooli man ɗo zakari maako ummi, kanko bo kadi o yiida be debbo man. Tawi woni kiyaru nde ɓe dooli ma doola doola on kam, ummini al'awra ma. Na haanday no umma. Holli an fuu woodi huunde feere haa ton kenan. To ngam man dolɗuɗo ma, fergal walaa dow maako. Golɗaaɗo, kefergal alaa dow maako. Goɗɗo dooli debbo, naange, yiidi be debbo irin ɓangooɓe kesum man ɗo, haa lewru Ramadana, yoɓugo nyalawmaare ɗo dow maako, debbo maako yoɓan nyalawmaare woore, o lebbi 4, kafaara o hefana hoore maako, o hefana debbo. To goɗɗo dooli debbo, o hebbini debbo, o waɗi wanyo be debbo, haa maniyu wurtani gorko, wurtani debbo, to ɓe ɗiɗo fuu, yoɓre ɗo dow maɓɓe, be kafaara fuu ɗo dow maɓɓe. To goɗɗo dooli debbo goɗɗo on yiidi be goɗɗo bo, tango kafaara ɗo dow dolɗuɗo man. O hefanan ɓe, oya to ko waɗi o hefanta mo, ngam al'awra maako ummi. Non to debbo ma dooli ma, to debbo ma dooli ma naange, nangi ma, irin baaba on walaa yotti ɗo, nangi o jogi ma cap, bako a hammita ma ko ɗume timmi. Nder naange bo Ramadana. To ngam man, kanko gorko man ɗo, kafaara walaa dow maako. Debbo, kafaara walaa dow debbo man. Ko waɗi debbo man dooli mo, kanko bo zakari maako ummi. Holli asee doolugo man wonno woni, man kafaara walaa dow debbo man. Sey ɓe yoɓa nyalawmaare man. Amma haa dol ɓurna fu gorko on doolata debbo kam. Amma debbo on doola gorko ɗo, kanjum ɗo ka sey to ɗum waɗi fa ba en mbi man ɗo. Ngam rewɓe woɓɓe feere cembiɗɓe masin, to ɓe nangi worɓe may teetata. Ɗo ka waɗan. Amma a fete keneeru ni a foti a wara a wi'a debbo ma on dooli ma. To ngam man irin ɗi ɗo pat nder suumaye ɗo, sey goɗɗo annda ko gewooji suumaye may, to Allah hoddiri en tokkay limtugo ko yewata suumaye, ko yewata, to goɗɗo waɗi kaza, suumaye maako yewi. To waɗi kaza, o yoɓan suumaye, kafaara ɗo dow maako. To waɗi kaza, o yoɓan suumaye, kafaara walaa dow maako. En tokkay limtugo ɗi seɗɗa seɗɗa, to Allah hoddiri, Allah cenɗo fondu.